2016-мӗш ҫулта бюджет инвестицийӗсемпе уйрӑмах тухӑҫлӑ усӑ курма тӗллев лартнӑ Улатӑр хулипе район администрацийӗсем. Авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтерес тӗллевпе 120 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑр районӗнче пулчӗ. Муниципалитетсен социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Улатӑр хулин пуҫлӑхӗпе, вырӑнти депутатсен пухӑвӗн председателӗпе Николай Зайкинпа тата Улатӑр хула администрацийӗн ертӳҫипе Александр Седовпа тӗл пулчӗ. Вӗсем строительствӑпа ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарассипе ҫыхӑннӑ программӑна пурнӑҫласси пирки калаҫрӗҫ. 2015-мӗш ҫулта улатӑрсем 8000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку 2014-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 3 тӑваткал пин метр сахалрах. Улатӑрти 162 ҫемьене кӑҫал пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫарма тӗллев лартнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ ҫурт-йӗр сахал хӑпартнӑ пирки каларӗ. Ҫамрӑксене тӑван тӑрӑхрах пурӑнма хӑварас тесен чи малтан ӗҫпе, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле, патшалӑх программисемпе тухӑҫлӑ ӗҫлемелле, вӗсене вӑхӑтра кӗртсе пыма тӑрӑшмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Муниципалитет бюджечӗ 517 миллион тенкӗ ытла. Район кӳнӗ тупӑш 157 миллион тенкӗ ытларах. Кӑтартусем 2014-мӗш ҫулхипе танлаштарсан самай чакнӑ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Михаил Игнатьев Улатӑрти электроавтомат предприятие те ҫитсе курчӗ. Унта Раҫҫей авиаци техники валли тӗрлӗ аппаратура хатӗрлеҫҫӗ. Предприятире 900 ытла ҫын вӑй хурать. Кунта ӗҫ укҫи вӑтамран 23 пин тенкӗ ытла. Кӑтарту 2014-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 11% ӳснӗ. Предприяти хальхи вӑхӑтпа тан аталаннине, пысӑк хӑватлӑ технологисемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шӑпах ҫакӑн пек предприятисем район тупӑшне тата унти ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та районсемпе хуласенче бизнеса аталантарма майсем туса памалла, инвесторсене илӗртмелле. Малалла республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр хулин тата районӗн социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне пӗтӗмлетнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Кун пирки ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Расиль Мухаметов, Республика.